Y rheswm fy mod yn cymryd rhan yn y rhaglen gydweithredol ar gyfer gofal diogel yw oherwydd fy mod yn un o'r uwcharweinwyr ar y rhaglen uwcharweinwyr yn gynharach yn y flwyddyn, ac roeddem hefyd yn rhan o'r ymweliadau safle y daith gwelliant Cymru ac IHI allan i'r holl fyrddau iechyd a gwneud. Ac roedd y ddau beth hynny'n amserol iawn. Roedd yn wir wedi ein helpu fel Bwrdd Iechyd oherwydd ein bod yn y broses o mae gennym 5 blaenoriaeth ansawdd rydym yn ei sbardino ymlaen, ac rydym hefyd yn datblygu system strategaeth ansawdd a rheoli ansawdd. Felly roedd y profiadau hynny'n ddefnyddiol iawn i mi o ran ceisio llunio'r ffordd o feddwl a'r gwaith rydym yn ei wneud ynghylch hyn, a dyma'r cam nesaf naturiol i hynny. Mae cymaint o fanteision i weithio ar y cyd fel hyn. Mae pwysau system enfawr ar draws y gig ar hyn o bryd. Rydym wedi clywed amdanynt eisoes y bore yma. Mae nhw'n bwysau gwirioneddol. Mae'n adeg anodd wyddwch chi i fod yn rhywun sydd am gael mynediad at ofal iechyd i fod yn glaf. Mae'n adeg anodd i fod yn gweithio yn y systemau gofal iechyd oherwydd y pwysau hynny. Felly mae angen i ni wneud pethau'n wahanol, ac i wneud pethau'n wahanol mae angen i ni gael rhywfaint o le. Felly i mi, prif fanteision y fenter gydweithredol yw ei bod yn rhoi'r cyfle i ni gael y gofod hwnnw i gynnal y myfyrdod cydweithredol hwnnw. Mae'n rhoi'r cyfle hwnnw i ni edrych ar atebion Cymru gyfan i'r pwysau enfawr sydd ar y systemau hyn, ac mae'n rhoi'r cyfle i ni rannu a dysgu oddi wrth ein gilydd, felly dyna fyddai'r tair mantes allweddol byddwn ni'n meddwl.